Oke guys, inilah pemandangan sore hari Koto dan Nampik Payung Buah. Lumayan panas ya guys, lumayan panas cuacanya di Payung Buah ini. Apalagi kalau malam minggu guys, rame nih guys. Kalau malam minggu itu rame guys. Sampai Payung nih. Cewek guys. Kita akan belok ke apa namanya itu? Jalan baru Talang. Sini nih guys simpannya, kita akan belok ke sini ya. Oke, lampunya hijau guys, kita langsung masuk ya guys. Wow, hampir. Oke guys.